Ragazzi allora niente, faccio video un po' così alla cazzo, in mutande, sul divano distrutto da una bellissima giornata in giro con la moto Praticamente non mi andava il microfono della GoPro, non mi andava il drone che faceva il follow me Quindi attaccata al cavolo praticamente, il video c'è soltanto le riprese che ho fatto col casco, con la videocamera sul casco Molto easy, ho fatto un bel giro, ho fatto dei posti stupendi sopra Como E ho provato di sentire abbastanza impestati il CRF con grande gioia perché è veramente una passeggiata da guidare Vado a vedere di là cosa c'è Vediamo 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 Grazie a tutti. Bene, tra poco si parte e sto facendo un po' di modifiche, comprando un po' di cose che mi mancano e ho cambiato il pignone ieri sera, ho messo quei rapporti originali ma non mi citavo tantissimo perché mi sembra... mi trovavo meglio prima. E adesso arriva lo scarico nuovo, la LM di Reggio Emilia, la torretta che ho ordinato invece non arriverà prima di un mese, forse due. Vedremo. E quindi niente, parto con la moto così. Adesso devo risolvere forse il problema... cioè, vuol dire il problema... che cazzo sto dicendo? No, vorrei prendermi degli abiti nuovi per partire, quindi un pantalone un po' più decente di quello che io veramente indecoroso. E poi una giacca da induro, un po' più leggera, meno pesante, meno ingombrante di quella che ho attualmente. Però ho un po' paura perché le temperature lì non sono proprio il massimo e quindi vediamo un attimino. E quindi comunque faccio... visto che magari qualcuno di voi non mi segue su Instagram, faccio i Balcani, la Grecia è saltata. Quindi arrivo a Durazzo, da Durazzo riparto, sto facendo tutta una serie di... sto ancora studiando l'itinerario, quindi... Vabbè, vedremo come viene, viene. Potete fare un po' di chilometri, sette giorni, quindi non è che posso fare chissà che cosa. E testare a fondo questa motina, questa moto, proprio... mi piace, mi piace, mi piace. Ci vediamo presto, mi raccomando. Iscrivetevi, anche se questo è un video fatto alla cazzo, quindi non è che mi voglia tantissimo. Però se volete sapere come va la moto, se volete vedere anche un po' di trial, che spero di riuscire a riprendere un pochettino. E niente, però, iscrivetevi al canale, mettete un mi piace, commenti, quella roba all'inizio. Ciao ciao! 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 Ciao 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 Now it's all good baby, well that that would be Let me go Cause girls like you run around with guys like me Do sundown when I come through, I need a girl like you Girls like you love funny, yeah me do what I want When I come through, I need a girl like you Yeah, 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 yeah I need a girl like you, yeah, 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 yeah I need a girl like you, yeah, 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 oh I need a girl like you, yeah, yeah, oh I need you like you Maybe it's 645, maybe I'm barely alive Maybe you've taken my shit for the last time, yeah Maybe I know that I'm drunk, maybe I know you're the one Maybe I'm thinking it's better if you drive Not too long ago I was dancing with dollars Know it's really real if I let you be my mama You don't want a girl like me, I'm too crazy But every other girl you meet is fugazi I'm sure them other girls were nice enough But you need someone to spice it up So who you gonna call, party, party? Come and rev it up like a Harley, Harley Why is the best food always forbidden? I'm coming to you now doing 20 over the limit The red light, red light, stop I don't play when it comes to my heart, let's get it though I don't really want a white horse and a carriage I'm thinking more white horses and carriage I need you right here cause every time you fall I play with this kitty like you play with your guitar Cause girls like, girls like, girls like, guys like me Cause when I come through I need a girl like you Girls like you, girls like me, do what I want When I come through I need a girl like you Yeah, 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 yeah I need a girl like you Yeah, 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 yeah I need a girl like you